Hnoi gorngv diuh gouv nyei, zanc naaiv gorngv yiem ih hnyangx naaiv nyei, zih hoic hnyangx oc. Se gorngv diuh gouv bun mbuo muoz-doic camv muangx. Muoz-doic jauv buatc hmien gorngv muoz-doic duqv jatv yie wuov. Se gorngv loz-hnoi maaih i muoz-gorx, ninh gorx. Hnoi gorngv diuh gouv nyei, zanc naaiv gorngv yiem ih hnyangx naaiv nyei, zih hoic hnyangx nyei faah hlaax saeng-luoqc hnoi, hitv buov se hietc dimv ziangh hoc, se gorngv diuh gouv bun mbuo muoz-doic camv muangx nyei, haiz muoz-doic duqv jatv wuov oc. Se gorngv yietc zuotc mv duqv camv gorngv zoqc aqv. Muoz-doic jauv buatc hmien gorngv muoz-doic duqv jatv yie wuov. Se gorngv loz-hnoi maaih i muoz-gorx, ninh gorx duqv auv daaih, ninh yaac mv maaih auv, maaih nyaanh zinh longc, mingh haav, mingh bieqc naaiv, maaih zungh bieqc naaiv ndiangx aqv, maaih biuv camv aqv. Hnangv yaac gorngv mingh nzaaux bieqc naaiv biuv nyanc nor, mingh taux nda'maauh dorn, nda'maauh dorn nyei, daaih nzaaux bieqc naaiv biuv nyanc, ninh ziouc mueic jienv nda'maauh dorn wuov, mv duqv ninh bueix jienv wuov, zuov bieqc naaiv ndortv ninh za'baengx. Nda'maauh dorn tiux daaih lomh ninh za'baengx zorqv, ninh zorqv ngaatc jienv bueix, zorqv duqv nda'maauh dorn daaih, dorh mingh cangx heix. O, cangx heix duqv nyaanh camv aqv. Nzengc daaih ninh gorx ninh nyaanh yaac mueic jieqv. Gorngv, mienh maaih zorqv duqv nda'maauh dorn mingh cangx heix nyei aqv. Bun yie mingh cangx nzuonx gaax nor, yietc leiz mv dorh jiex wuom, bun ninh ndortv tor jienv jiex wuom hnangv. Taux wuov cangx heix nda'maauh dorn gorngv, cangx gorx lorh lorh setv ndaengx ndaengx nor. O, daaih cangx yaac maiv duqv nyei mingh, maiv duqv nyaanh. Zoux gau duqv ninh gorx zorqv nda'maauh dorn mborqv daic mingh. Aqv, yoc aengx, ninh yoc haiz, haiz mv duqv mingh lorz, lorz gau buatc duqv douc nda'maauh dorn mbungv daaih nyei, daaih daav diuc, daav diuc mbaeqv nyei, mbatc faaux duqv nding, mbatc njiec duqv nding. Ninh gorx ninh nyaanh yaac mueic jieqv. Nyei naaic mbatc duqv mbiauz camv haic, yie bun yie mingh mbatc gaax. Mingh mbatc yaac mbatc cuotv duqv nding ndiangx-normh, mbatc bieqc duqv nding ndiangx-normh hnangv. Mbatc gau mbaeqv taux norm mbuo domh maeng, mbatc maiv zoux kuangx, zuqc maiv daaih wuov kuangx zoux diuc zoux ndutv nyei lorqc. Hiuv duqv kuangx zuqc jiu hungh nyei za'baengx. Cingx daaih ninh cingx mingh lorz, ninh mingh lorz kuv diuc, zeiz sang lorz jienv bieqc, lorz jienv cuotv. Lorz jienv bieqc, lorz jienv cuotv lorqc. Maaih dauh sieqv cuotv wuov daaih, yie wuov, mbu'ndongx gorqv. Ga'siang naaic gaax, buatc dauh sieqv naaic gaax nyei, mv baac yiem kuv diuc fai? Dauh sieqv gorngv mv buatc. Dauh sieqv gorngv naaic gaax meih, caux ei ndie fai lorqc? Yie dorh biauv dorh ong daaih nyei za'baengx mun lauh haic aqv. Ei mv longx. Duqv mingh ei ndie naaic, yie se gorngv mingh mangc gaax maah, naaiv yietc njiec mv duqv naaiv nor. Mv zeiz haic maah, mangc guanh yie jienv m'zing haic bun mbuo mbuonc, mbuo zuqc maiv nongx m'zing naaiv buatc, daaih mv ga'nziex taux aqv nor. Huv, haiz dauh sieqv dorh jienv ninh njiec, mbuo buo nzunc njiec mingh buatc nyei, wuov daaih kuv buatc hnyouv njang, mv buatc maaih wuom aqv, buatc nyei dang nyei njaaux hnyouv njang nyei, lauh daaih buatc dauh ong cuotv daaih. O, m'ndau za'baengx ormx mun haic, lov nzien nyei za'baengx mangc za'baengx dongh butv diux kuangx wuov. Zuov ninh zorqv nyei, zorqv diux ndutv, mienh maiv zorqv deix ziux daaih nzatv nyei nongx aqv. Nyei, se daaih oc. Hnamv zuqc gaax zien naaiv nyungc, ninh buatc ninh nyaam mangc ninh mv diev zinh, duqv nor zoux aqv, yaac mv maaih auv, mv duqv ninh se, mv duqv ninh yaac mingh zorqv ndiangx daaih zoux nyei cie fei jaax, cie fei jaax. Daaih lov yaac gorngv duqv qauv haic. Lov nduov heuc ninh, naaiv nduov dorc ndiangx aqv, maaih mbuo zeiz maiv dorh zoux cie fei jaax. Ninh duqv, ninh ziouc gorngv, naaiv ndutv laaix hauv naaiv, mbuo zoux gau yietc sung zoux mingh, daaih lov gorngv mv nziex mingh. Nqaang daaih maiv daaih, nziex mingh lov, mingh gau, nyei buatc ninh mbuo nyei yiem hei, maaih norm hei buatc nyei mienh camv, buatc zoux duqv maaih nyanc zinh camv haic. Ninh mv maaih, taux wuov ninh zaax zaax gau, yie wuov zuov, zuov yie wuov zuov guov daaih lov daaih mv zoux, guov daaih lov daaih bun ninh nyanc, zoux daaih lov daaih bun ninh nyanc nyei. Zoux gau ninh mv zoux. Ziangx maengc hnangv naaic nyei se meih gorngv yie bun deix meih gorngv dongh yie nzuonx aqv. Se bun guanh mv camv, guanh se daaih gaux duqv nyei nyanc yietc seix. Ninh gorngv ninh nyaam yaac guaix yaac mueic jieqv, mv duqv youc nyei. Ninh gorngv ninh nyaam yaac mongh aqv. Gorngv, nyei maaih oix nyanc oix mingh nyei, oix haih naaiv nyei mingh taux daaih lov naaic yiem, taux daaih lov yiem, taux daaih lov yaac maiv longx. Liuz nqaang ziouc daaih youc nyei mingh, taux daaih maiv youc mingh nyei, zaqv, mingh zuangx nzong mbiauh, zuangx nzong mbiauh, ndiev laaix douc, yaac miev yaac siex, fioux yaac mv hingh, zoux mv jiex miev. Mingh taux wuov, ninh wuov ndau maiv ninh gorx ninh nyaam nqaang ninh nyei ga'sie mun ninh mingh ndaangc. Mingh taux nyei maaih norm liuh nor, ninh gorx ninh nyaam mbuo yaac juv sic, ninh yaac ga'sie mun huaav lomc mv gaengh haiz aqv. Ninh nyaam mbuo jamx deix jamx, ninh gorx ninh nyaam mbuo yiem juv sic. Maaih diev mv bun mienh zoux, liouh, maaih diev mv bun mienh zoux, liouh diev cuotv hungh nor. Ninh youz mbuangz mv zien gorngv, o, nyei, mbuox ninh mbuo, o, duqv daaih oc, nduov baac ngaatc ngongh nor. Liuz nqaang ceix daaih nyei, ceix daaih youc maiv jiex mingh zaqv nzong liangx daaih, jiex zaqv nzong liangx daaih. Mingh taux zaqv liangx, buatc mbing camv nangh camv haic oc. Gorx ceix daaih, mv duqv ninh maaih diuh ndiangx huv, mingh japv yaac hnoi, cingx nyeic jienv yietc lungh ndiangx nor nzuonx daaih, pai daaih baengc hnangv, borngz daaih pai daaih baengc hnangv, pai pai, zaengx zaengx, ziangx oc, ziangx yietc nzitv daaih nyei caux zuiz qangx nor. O, zien nqaang mingh taux ninh nyei zorqv mbiauh zuangx naaiv nor, naaiv nyei nqaang cuotv naaiv mbiauh cuotv nyei mbiauh yangh aqv ninh aqv. Mbing maiv nyanc, mingh taux mbing nyanc nzengc aqv. Ninh mingh taux ninh dorh deix hnaangx, baaix bueix jienv wuov zorqv nyei, ninh nyei hnaangx namx naaic, caa jienv naaiv daaih-baengx. O, gaax mbuo zorqv ong, hnaangx nyanc deix nyei ong, maiv hnaangx nyanc ong daic ndau wuov, gaeng ziec saic aqv nor. Aqv, mv daaih yaac dorh jienv ong mingh daav zei, mingh daaih laauh tin laauh deix, taux jiex mbaengx-taanx jaa daaih laauh tin laauh deix, daaih taux jiex nyei mingh taux daav zei dorngx, jiu hungh zungx zoux sai, nda'maauh ndiev ga'naaiv zuov, Aqv, naaiv nyei, baeqc dungz zaux sai ba'jatv haic. Aqv, yietv zaux sai yietv hnyangx aqv, jiex ndeic haeng, jiex mingh haeng jiex daaih aqv, zuov nyienz jienv jatv jiez sin daaih, wuov biaux njang daaih duqv jiem nyaanh hov yietv zuqc luv. Jiex daaih yaac mingh nyei yungz duqv dungz hlo. Daaih yaac jiex hnyangx yaac mbuo ninh gorx ninh nyei wuov mingh nyanc, ninh mbuo yaac mv mingh gorngv buoz, ninh gorx ninh hnyangx mbuo buoz, ninh dorh jiv, mbuo daaih guaax oix nyanc se mingh mangc gaax. Mingh ninh guaax mingh gan mingh youz jiex hnyangx daaih, mv yaac duqv dungz orv daaih buix torng jienv ndau nzuonx hnangv. Ninh gorx ninh nyei mbuo mueic jieqv, ninh youz hnangv naaiv ceix zoux duqv hnangv. Ndiev zoux ndiev mboux yaac mv yietv siec jiex, geh yaac mbing yaac camv dieh se jiex mingh camv zong liangx jiex zorqv, jiex haaix jiex jiex. Naaiv mingh taux yaac mbing zorqv yie nyanc nzengc, yie zaax laaic daic jiex mbing gaeng jienv mingh daav zei se zuqc zunv naaic hnangv maah nor. Hnangv mingh mingh yaac mbing dorh mingh jienv mingh daav zei, mingh mingh yaac bun hnangv buonv huv zueiz haic, mbuo siouv deix aqv. Aengx dorh mingh siouv deix nor, lauh tin lauh deix dorh jienv mingh, mingh yietc langv nor buonv huv zueiz siouv deix aqv nor. Mv zeiz ninh gorx mbuo, nzuonx daaih ninh gorx mbuo yaac buatc mueic jienv duqv nyei, ninh gorx mbuo ziouc jienv zoux. Mingh mingh aqv, zaax laaic, zaax zong liangx daaih zorqv biaa haaix jienv mbiauh yangh mingh mangc taux mbing nyanc nzengc. Zaax laaic nyei zorqv hmz hmei nzaqv jienv za'baengc naaic zoux gaeng zieqc saic nor. Mv deix, o, mbing daaih taux, o, gaax mbuo zorqv ong nyei hnaangx nyanc nzengc aqv, ong maiv hnaangx ong nyanc ong daic ndau wuov, gaeng zieqc saic aqv. Mv duqv, mbing yaac gaeng jienv mingh luv, gaeng jienv mingh daav zei aqv. Taux lauh tin lauh deic jiex baengh mba'taic jaa naaic jauv mv mbienc nyei. Ninh gorngv, haiz mbing lauh, ninh gorngv, mbuo mv duqv nanv njiec nyei jaax oc naaiv. Mbing duqv nziux ndiev mba'taiv ndiev loh, ga'naaiv dorngx aqv. Nanv duqv nanv nyei jaax. Fiem-fiem jiouv hnangv in doix yangh lorz, yienx yienx siuv loz yangh, maiv buoz tin lorz. Fiem-fei liuz zingh hnangv faam baeqc lorz, mungz in doix jaax yienx nyinh lorz. Nyei nyanc mbaeqc zinh corc biouv maeqc taux kouv dangh, maaih waac maiv yaac naanh ginv lorz. Doqc gaatv naaiv gorngv horc naanc dunv ei loz, benx guoqv linh lorz naanc beiv fin. Fiuv dangh siuc yiuc loz, doqc jiem suiv oix nyunc haengh, tin ndiev mbaeqc sai wuov yaangh lorz. Zoux nzaangc orn namx sin leiz loz louc loz, zeuv loz jaax muonc nyieqc leiz yiem nzauh hlang lorz. Ziouc dingc mbe jangx loz yuonv loz, mienh maanc zuangx oc, gorngv suiv se dangh liuz, cin maanc oc nzangc lorz. Fienx jiv jangx yuonv mienh maanc zuangx lingh dorngx, jangx yuonv kuv zaah wuov. Maaih, duqv nor la'zinh camv oc.